Sajelu TV mempersembahkan. Ngopi mulu. Besok buru maghrib. Selalu dulu apa? Ini mikir dulu nih. Lama, Kayaknya lu mati nih. Tuh setak mau kemana lu coba? Ngetutup. Tuh. Buset, udah nyerah ini mah lu. Udah, lu kata gue orang sembarangan. Tuh, lu mau kemana coba? Bisa. Nah, udah lu, gua udah makan. Udah jam gini san, malam mulu gua, ginian mah. Terus main apaan lagi? Nggak ada permainan lagi. Main PS aja, main PS. Ini Main PS di Poris. Di rumah gua. Lu ada PS lu? Yodean semalam. PS sama berapa? Rizky Skuy. Rizky Skuy gondrong. Iya, orang gondrong. Ayo. Ayo. Bener kagak ada kak? Benar gua punya. Rapin dulu dah. Kalah mulu main ya, nggak ada menang. Set. Balang pada kemana ini? Urusannya nggak makan lagi nih mah burung gua. Set balang tuh. Set. Set jalan. Gua kira balang. Pohonan. Gua tunggu kapan itu? Buat nggak urusannya nggak makan lagi nih mah burung gua. Sabar lagi nyari balang siang-siang ini. Nah, ada minum. Ngapain dia noh? Lah, ikan Haikal campurin ya. Ada mau gua bantuin ya? Set. Emang lu bisa Kal? Bisa. Ya udah deh, ayo dah bantuin gue cari dah sini dah. Awas lu, buset, hati-hati ada ular kobra ini. Hati-hati nyarinya, bang susah banget Kal carinya Kal. Udah kita main layangan aja, badannya udah nggak ada. Set, gua mau beli layangan lagi Kal. Gimana ya? Beli? Ya udah beli aja. Ya emang gak punya duit? Gak punya. Ya. Ayo Kal, kita ke rumah aku aja. Tapi gamblok dulu, capek. Gamblok mulu bocah ini tanya. Ayo udah. Badan berat banget lu Kal. Memang badan lu berat lu. Kal, minta duit sama om lu tuh. Om. Ya udah. Ya udah ya. Samperin Kal. Kal, lu minta duit dulu sama om. Minta duitnya sih. Buat apaan emang? Buat layangan. Berapa duit? 20. 20.000. Tangannya begini, begini. Yaudah, nih. Udah, ajak dam. Ini dah. Baru kita beli layangan. Ayo. Ini bocah minta gamblok mulu. Mana lagi ini? Bocah lagi ponakan ribet banget. 10 begitu, habis cepet gua 20. 10, 200 kalau 10 mah. Salah ngitung gua berarti. Mau ajak sembarangan jalan-jalan nih. DC lah lama amat. Tadi dulu pesan. Nyolokinya kan gua bingung ini. Ini sticknya enak-enak kan nih buat main bola? Enak, gua baru beli. Ntar eknya mendem lagi. Coba sticknya gua pasang ya. Nggak R1-nya doang itu kadang-kadang, tapi gua mah mainnya nggak lari sih. Lu kak gua lari. Kak gua mau jalan. Halo, Madun. Ngapa? Iya. Lu di mana? Di rumah. JJS yuk lah. Lagi lu di rumah mulu, kita sayang aja sama lu. Lah disayang, kita mah nganggur aja dibagi duit. Ya udah, gua jemput ya lu di rumah. Lah teleponan. Lu jemput gua. Udah yuk. Naik Vespa kita jalan-jalan. Lah kuy. Yaudah, yuk. Ya, gua ke rumah lu nih. Ya. Woi, sana dulu gue tinggal. Lah emang apa? Nih Yosi nganterin. Lah tadi lu ngajakin main PS bagaimana lu? Gua mau ditinggal. Enggak, lu sini dulu bentaran doang, gua mah. Ya, lu mah bentarannya juga lama ini mah. Enggak. Lu sini aja. Udah lu jagain tuh ya. Jangan kemana-mana. Brengsek, parah banget gua ditinggal. Brengsek buat si Yosi makin nelpon lagi. Gua baru mau main PS, gua ngerasain ini. Seru ya buat pada. Gue main sendiri aja kali ya. Gue main sendiri dah. Lawan komputer. Agak nyala-nyala ini. Wah, rusak jadinya nih. Kakal, set. Ada main PS no, Kal? Oh iya ya. Kita samperin yuk, Kal. Ayo. Assalamualaikum. Turun apa, Kal? Dia nongol, katanya mau. Tuh, bilang tuh. Mau ngapain? Main PS. Main PS. Ini gue jual aja nih PS sama lu. Ya udah. Lah, emang lu punya duit, Cil? Katanya lu bawa duitnya bagi sama Om Yosi ya? Oh iya ya. Mana duitnya? Ben aja, kapan lagi 20.000. Mana katanya lu punya duit? Tuh, 20.000, Cil. Nggak ada lagi duit lu. anak Ada. bocah bang ini bang. Ada lagi kali di kantong, nggak ada. Kagak ada. Kagak ada. Ya udah dah nih, gue jual aja nih sama lu. Tapi di PS bisa gak bang? Bisa. Rusak, saya minta ganti ya. Iya bisa ini mah. Tuh stiker bawah tuh. Nih lu pegang, Cil. Udah kita. Lumayan gue buat beli rokok dah. Udah lu main di rumah sono. Stikernya 2 aja ya. TV punya kan TV? Di rumah punya nggak? Punya sih. Ya udah sono, main di rumah aja. Main di rumah gua aja yuk. Ntar di rumah lu main sama mama lu. Ya udah dah, main di rumah aja. Udah di sini aja lah. Ah, gua agak lagi gua diajak sama lu. Apa sih gerutu? Lo katanya naik Jalan-jalan. Vespa. Ini Vespa, Vespa Matic. Kutukan tapi kutukan. Ingat lagi. Jual lagi ya, kalau jual kan kalau meleng mah. Udah nggak mau lagi dah, kayaknya. Woi, San, sorry. Lah, si Becet, mana dia? Lah, PS gua mana ini? Colokannya doang ini. Mana keselin aja nih dia. Sial, PS rusak dijual. Ayo Kal, kita balikin ke abang-abang aja yuk. Ayo. Minta duitnya kapan lagi buat jajan kita. Iya. Bang, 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 bang. PS lu rusak bang, masih dijual bang. Lah, siapa yang jual lu, Tong? Ada abang-abang ini kali yang punya. PS gua emang lu jual berapa? Dijual berapa ini? 50.000. 50.000. Nih gua balikin nih, duit lu nih. Ini siapa yang jual? Temen gue yang tadi ya, di situ ya. Iya, set Kal, kawan lagi. Sahabat si Becet lagi. Ah, Aduh, udah duit. Ayo Kal, kita jajan aja dulu yuk. Ah, lagi nih. ini pegang dulu nih. Ini Tong PS gua nya. Lah, untel 20 lah. Dulu 15 dah, gua cuma 20 aja dah. Yuk, ayo. Kita jajan. Lumayan banget dah jual PS. Aduh. Mampus madun PS gue jual sambil ngeliat layangan enak banget sore-sore ngerokok. Mantap. Ini bocah biasanya di sawah nih, si Betet nih. Gue bagel nih ketemu sama gue nih. Wah, ini dia nih bocahnya nih. Woi, PS gue ngapa lu jual? Tai lah, gua lari aja dah. Mampus.